So kamata leva tau taritale tau kau whakawhe whalangangi. Ko e urake whakawhalangangi. Ko e whaiwhikau pule se Aswasiliana tau ataina o tonga wahina Australia. Reverend Matafonua Fotofil, ka kokore kia te kumodok mo meha mo ngai no whanga ke mo paspasi. Ko se asi e nai ohi ai mo i whakalamari a Anakapea Hokafonu me ahana e whanau i ai. Ko e whaiwhikau pule nune mea mai, ka pekina ka tohu prokalama koini. Tau tal lelei, Reverend Matafonua Fotofil, i he tau prokalama, ne whiaf koini. Pea mui mai ne o mo kaunga ngawe, a seo pe kau mawhihi. Mo paspasi i mai ki nau tō. Lava mai a Matafonua ka maani o whaiwhekau ko nau tō te nau whaita koe kina e aho te Anakapea Kaetau i ai family. Ko e guest of honor hoko, tahine whahu ia o e whiawhini. Tahine ko vila pino mi, pa ko kore ke mo paspasi i mai e whahu kapea. Lava mea henge ka koe kina te whine whai aho. Paspasiko tō mai o eike o e kātaunga te akohi. Fine ia ko mele a soilua tamanika mo paspasi i mai a mele a koloa o tuane ki mo uia o mai aho birthday o kapea leka.
although they're not sitting at the front of the table, but today is much less as it is Kapea. Kokorea ke whaea Kapea. Meneane ka umana Hokafonu, Moimoi amai peo o taritari o tuumai. Mohu mai, ko whaampe ke ki whamatara ka o mātua, ko mo paspasina o mātua mai. Ko meneane Hokafonu, ko ene haumilo whanga mo ngā one tonga le lea matai. Pea tonga le ko hono ko tonga le leka. Ko se fine a meleane ta no kai tohi Paula Bepi o kune alo no tonga po uri ke whawhanga i no whamili pia ke whakatotofu e wha. Amen. O pehea whakai koe. Ko e tangata e kia Kapea ko lau si o hihi Hokafonu. Tala no e tohi sa me te a mātolu ki he ofa e tamai ki no kakai kane tofu koe ofa e tamai ki ane whanau. Pehe ofa koe toi whanau Hokafonu ki ne whanau. Pea koe ahon ki e whia kai ngā mereane mo Hokafonu. Ko ui koe tauhi whanau lele ko mo whai. I nasia e whamilika o ngā sias me ponua. Pea ko whawhetai ki he iki i he whakoroa ko whai. Pea koe ahoni, koe aho Kapea, pea kau ki mo ua he whangalangangi. Mo paspasi mai mo mātua Kapea. Last but not least is our birthday girl. But I'm hoping that the cheering for the birthday girl will be much louder than the cheering that we've received so far for everybody else that's entered. So please look lively. Amanake ke tau tari mai tahine birthday a koe ni Anakapea Hokafonu. Koe lahi koe tahaeni, she's the fourth of siblings of 6. Her color of choice is blue, a dominant primary color of reliability, color of persuasion. Her favorite Bible verse is Proverbs 27, verse 17, and iron sharpens an iron, just as a friend sharpens a friend. Her most cherished advice from her mother is put family and God first. And the words of wisdom that she holds dear most from her father is hard work and God are key. 21 years ago, God gave life, blessed the family with the life of this young woman. And today, He prolonged her up until this day. And we are very grateful. I whewhine kono manake tau takitari, I whewhine ko Anakapea Kaetau Hokafonu. Koe taha e whanau e toko ono. Koe lanu pore ano toko e lanu e purula me moana. Lanu taki mu. Lanu whalalaanga. Lanu ikai we ingo fua. Lanu whakaloto lahi. Koe ako nake ane whae une puke mau. Whakamomua mau pe whamiri ka me otua. Ka koe mana iki oe ako nake tamai o kune tauhi. Koe otua mo ngai maluhi ai me aiki. Ka koe e whiaf koe ni whakoroa e Sihova, whakatolonga e mo ui, o i ki whewhine koe ni au mai tawa taha, pia konga ia e whamiri he ope mai ke resi. Toko korea. May I ask everybody, please be seated, please stand on your feet.
as we welcome the birthday girl. Tapu pea moe mo si honga sa pao. O tua ao niu. Tu I whakalewelewa. O kuloa ne alo whai he tō tangata mo le atu. Tu karikari, ne whai me si he tō tangata mo rotonga. Pea o pea te ne kere si he tō tangata mo tō tangata I pūri hona o bongkongi. Tōru tahai o tua, ta e hā mai, ka kune a whio I tō roto ngā he whiawhuri. Tapu, e moe pōtu tapu ka whio e a sihowa. Whatapu ki he tangata I whai whekau, pule se asu e sirianga tawataina tonga kahinga Australia, whai whekau mata whanua whotowhirika o mai o ngā whai whekau muha taklot. Whatapu ki he hou eiki, muha tak whanua. Whatapu ki he tahine whahu, pila pinom,
Ke ongo kai ngā whakatau os. Whatama wahe ke whiwhine ko ona i ahe whiawhoi ni kia te koe Anakapea Hokafonu. Kia talangata mua. Kia te au. O whai ki toa mamao e kau whakawheka o mai whanau. Uwhanga te tala o tau whanua mo i ta nei tawhe he whunga i mo unga. Tā mō koe whainga maari e koe ni ke kamata tau katoanga. Koe tāla noa e tohi se ne sina hiri e nina ne whakatupu tangata. Pena ne whau e tangata me kere kero e fu. Pena ne hō ke ai manaka mo ui. Pena e mo ui e sino koia. Ahoni, whakatolonga e si ai, si hova ai ki mānawa ko ia tako e o fulu mātaka. Tako makatu ungai, ai whiawhia, ai whamili, he keresi, i nasi ale whanua pa moisias, mo mauloto whare. Acknowledgement first goes to the Jehovah Jireh, Almighty, all-encompassing. His love steadfast in the generations that had gone, steadfast still in the existing, and forever his grace will be beyond bound to those and the generations yet to come. The Holy Trinity unforeseen, but yet he is here. Blessed are we, for he is present. The book of Genesis talks about the creation after the sixth day. He then made men. From the dust, he created the being, and in the nostrils, he breathed life into that being, and that being came to life. 21 years ago, such a life was blessed through Gabea, and for 21 whole years, God has prolonged the same life that he breathed into her the moment she was given birth. And for that, we are grateful. That is the reason why we're celebrating this event. Without any further ado, kai tō te whakaroloa te ukole le waheni te tangata i kai te kau, ni hoko a te katoanga mauinga i te afkoni, kono tāpue kina o e whiwhine o e aho, te hoko a te kono tāpue kina o e mau mea tōko ni kia o mātonga tolo karamapa tau toki hoko atu ai. Mālo. Tapa moe a pio ai o tua. Whaturoa tu kau hupanga at mua he tala o whakpo pai he MC. Kau whakahoko atu e tauki prokalama uaki o e te pini. Uaki ko e himi, pia e spela tuia, ka te kau pihe kakara kare. Whakahiria, e lau e whatekau siope, ai le soni ta me he taha ngā he le soni e te whakapia ngai he ahoni. Whakahiria ba te uwhairewa e aua e tau pōpuak tala munu. E ki he tine koe ni ki a kapea, Anakapea Hokafonu. Whakahiria e pōpuak tala munu, te uwhai ha tau rotu. Whakahiria, whakiresi. Pētoke hoko atu e siope, pope, ai rotu e haua iro o e Vietini. Ko e tau porokalamaia, ke tau pononga atu e konga uraki, pētoke tuanga reo ke MC, ke ne hanga tataki tau toru he ahoni maro pito. Ko e wholawholahimi e kamata aki e tauhiwa mo lotu, mo kātoanga e whiawhini. Ko e ono ngea ma ono himi, ono noa ono, mo kātake o mea peilalo e tauhiwa. Ko e ku ngā ue tūki mua, ke lau ai mālo he o tua. Ke tala e ne ngahi o wha, ki a te au he tau kotoa. Ko e ku ngā ue tūki o ke lau ai mālo he o tō ke tala e ne ngahi o wha ki a te au.
Ko hai e lau ai whaingataa, mo fihi oni vai hala. Nā ku mei awhe tō lahi, ko e ki venai kai whai. Ko hai e lau ai whaingataa, a mo fihi oni vai Eiki, teu hiwa pe ho o wha, he aho moi pōko toa. O whai ho whakahiki hiki, i taimi mo i tāniti, e ke teu he wā pe ho o wha he aho mo e Lawa dau le son te me whakapara, ke tatake aki ki tau tonu, i he lotu whakawhetai. Oi ahani tau tō pēia ka me he taha ngai re soni, whakawhea ngai, ai ako sāme uloa ki. Rua kia ngai sāme, ai au pehe ahana wharea. Manu ia ka koe tangata koe, oku i kai fau i whakakaukau ai whakautoa mate. Pe tō i hala o e kau whai kovi, pe nofo i e nofo anga o haa manuki. Ka koe lao si o waa no manako, io, i he lao o nā kune whakalau loto aho moi po. Tene hangeha akau kua tō ki he ngāhi mga i wai. Ai au kune fua i hono tau kai, ko hono lau whoki o kui kai mai. Te neongo pe koe haa o kune whai o kune monu i ape. O kui kai ke pehea e whakautua mate, o kui kai. Ka kunau hange koe kafu o ku viringia i he matangi. Hono ia, e kai tō e whakautua mate i he whakamau, pe koe kau whai kovi i he whakataha o e whai totonu. He o ku tokangai e sihova, ai hala o si whai totonuna, ka koe hala o ka whai kovi e auha. Amen. Leo rawatu ai poroporo ko ni ke ne tataki tau whakawhetai i he efeafini ni he tohi sāme te au mātolu, te urau me urake ko ngā kano ni mā ai au pehe ona whakarea. Whakawhetai ke sihova a hakurau mārie, moia ko tō pēu ia te au, whakawhetai ke hono huafa mā oni e. Whakawhetai ka sihova a hakurau mārie, pe o nā ngaro e ne mea ofa furi pē. Aia, o kune whakamore more, ho anga hala fua pē. Aia, o kune whai to'o, ho ngahi mahaka tō pē. Aia, o kune huhui, mehe auha, ho o mo ui. Aia, o kune whakau ni aki koe, ai ofa, mo e whai whakaatu i. Aia, o kune whakamākona i hirerei, a ho a ua u. Tupo o hangeha i kare, ho talavou. Amen. Tapa moe a whio ai o tua. Ho tapu kia papa amea, ho eike whanua. Ho tapu kia whaivaua, mā tua tauhio e whanua.
whatapu ki he pahu, vila pinomi. He whakatapu ki he tunga whare tupu anga, si mere tamanika, ne kei maua tainga maari ke whawhapongai, ai tunga whare. Whakatapu ki he ki tāhine koeni, ko Anakapea Hokafonu. O ke talavo o pito Anakapea Hokafonu i he te whini. Pea kōkore ke hupanga te tala o whako whai he MC. Kai ata ke whai ha pōpak tala monu. O whawhunga ki tau tolu ko toa pē i he te whini ki Anakapea Hokafonu. Ka te eke u lawe ki tau pōpak tala monu ka inga o kou whia lahi au pito he whia whini. Ko whia lahi he whia whini, ko o mātua koe ni, ko e talavou mo whine mui, o e mau ki i ka inga lotu hene whakakea ke mai he ponuani e sasua siana. Pea whetokanga akea e talavou mo whine mui ni i he siasi, pea na hokai o Māori. Pea na Māori ai, pea na hanga ia o whanau i mai e na ki whanau, pea koe taha e nia Anakapea Hokafonu, koe whanonga pea Anakapea Hokafonu. O ne ikuna i ai ua fulu mā tau o mau kei kau whakatahapa mo ki whamiri koni. O kou whia lahi au pito. I e whainga Māori e waka o Paula, ke whae whakamoni aki. Mana tuheni ka sione, koe ka hanga i mana mamahi. Sione Hokafonu, ka Anakapea. Mana tuheni ka tamanika. Si saya mere ko ngāwe tangata iki. Pea kua mārolo tangata iki kua ngosia no pua mere. Ko mana tuki ai koe kina tōhene e mātua, na mau whanonga mai he kamata langa o tui. O whanonga anga o siasi i he ponuani. Pea koe ahoni. Kua whai katoanga ai lota whare o family, he ofa ai o tua. Pea wikai ke tau lava o whakalau te lau, a honok mata i koroa, o e hala whanonga, kua i kuna ai ki pepine koeni, Anakapea Hokafonu, ai ua fulu mā tahata. Ko nopo pipiri ki he whawhora koe o e ahoni, ko porofola pene toi whakawhiangai, mo tolu koku bohanga mea e tohi ngā au e sia suesiana, me tonga, ko e son pene tohi whakawhiangai. O e ahoni, a sāme uaki. Pea ka taimina ku ilo ai e whakahamai koe ne whai birthday o Anakapea Hokafonu, na kusio ki he porofola koe o e ahoni, pea o manako i sāme koe ni. Ko sāme manako pēne ki tau tōru. Ka kōku ilo i, o koroa ia, ai ua furu taha tau, i hala whanonga, o sāme ko ini. Oku, kamata pēr sāme ni me moene talanoa mai, monu ia. Fia. Pea kunopo i he rota whare ko ia o monu ia mo whiwhia ai whiwhia ko ia ko poto, knowledge, poto. Pia ai aku poto, he kai tani au he hala kau whai kowi. Monu ia ai aku poto, he kai tuu, ke area mai kau whai kowi. Tau seo ke he whakaukau e sāme koengi he Anakapea Hokafonu, e whia au pito ki kalaloto atu he sāme koe ni kia te koe. Ko hoki sāme peni, ko hoki ka hoa peni o mai he porofola he ahoni. Nei kai koa na kuhanga piri. Hanga koe au lade kai MC, he tohi CNC, ko ene talaloto ia. Ko e talaloto ene sāme te au mātou lupa, pita i ka tihoka kulau maari e. Ko porofola na e whiri pe ia, e he whanonga anga o taimi, a sāme uruaki. Monu ia.
ai totaha o wika ke ne po he hala o ka upai kovi te hono whangarea taha o fie totaha poto o kune ilo e hala pai kovi ako ilo ka kapea o tala no beke folo koia o e pia fini ko otua ia o kune omia poto koia o ka poto ia hange ko ni ngahi ma upa ilonga o ma ko ni e me a PA mo e la pi ko poto ko no ko tala no ka folo a honi kapea Anakapea Hokafonu ko apasia ki otua ko apasia ki otua kai hanga he otua o omia koloa ko ia e poto maau tene whakapoto iho atamai tene whakapoto iho loto ta tene whaki iwi ki ho sino ki te fōu he ngai wa i hala ko wa i hala ia o monu ia mo e fia ana wanga bea ki ta noho fora honi ko mea koe ka kai kok monu ia mo fia koe he poto o siho wau nau mau tau pehe rewa hape me e te nau whae nau tau te nau hangai na tau ha akau tu he vai e tau te tuku he e aka ta mehe vai ki he fu akau ai mo ui tau pehe e toko taha koe apasia ki e siho wa o kune mao ia e koloa me he o tua o tau te tuku mai he o tua e koloa koia ke whakoloa koe kapea ke hoko atu ai ua fu ma taha tau koe ikuna ia vai hala ua fu ma ua mo sino mo ui rei paka hoko atu e vai hala ho o pononga ho atamai mo atamai o mama kene hanga tofa ho hala o ikai te ke fou he ngahi vai hala o e paka o tua mate ka ke fou he hala o tau ka moe o tua kai hanga he o tua whai teunga koe kapea ka te ke hoko koe tupuanga he koe hingoa ia uke iai koe tupuanga e whamiri ka koe maka tuonga ia o e tupuanga koe hae mea te mau tuuaki koe hae mea te mau whakahaa ki hoa pia taha pe koe kunima ho mauroto o atua whakamaro he tauta kere ai hounga he ua puhuma taha tau o Anakapea Hokafonu o tauta kere ai hounga ia Hokafonu kau maamere ane o tauta kere he pahu kau mai hou eiti te amwe family hono kato koe ai atua o maurotu ki hoa pio hei keke maurawa ta aki ai ruka ho ofa kua whai teunga e koe me he ua puhuma taha tau he ngai whai ai angosia ai tamai me whae he ngai whai ai angosia ai kui kau maa kau ngā whodonga ka kai angosia ho apio ka kai ture ho apio o iai koe aha koe ni kua pai ai whakataha mai ai kai ngā he ahoni me whamiri ke o atu ai whērau whakapetai koe whērau e roto hounga ia ko whērau ia kua ke moi fua ki ai o tua i he kāla ho pora o ki kai he whērau te ke manako ki ai a ko whērau whakapetai te ko whērau whakapetai o ku rangai mehe roto o ku hounga ia te ku hounga ia ho mauato he tauhi ai a whiona na e pai ho kauna ngā he ka uopu mata ka taki ia he rai hala me whanonga ngā nā e tō ahi hangea kai rau e punake ke ato ke komi ka whakapetai ko hoa pion ngā ke omi mama mau fie o tua ke o ata whērau koe ona ia hoa pio ko mau tai maari ai ko taa ia hoa pio ko mau ikunai taka maa oni hoa pio ko ia o whakoroa ke ai Anakapea Hokafonu e ta ua purumataha te hei kai ege mau te hiki o te hiki ki pē ko koe nā ke whawhau he tua purumataha ta u ko ia mau hanga ke te koe hoko atu e whanunga anga Anakapea Hokafonu hei kai ke mau te hiki me hoa pio he te ke tai ki tonu ho kaunanga ki he monu ia
Te takitonu ho kaunanga ki he pia. Take omia e poto o ikani tēnā o whakapulupulu aki a ho kaunanga. Te hanga ke ana umerie ko ke omi he kautui. Ka te mawau peha maarohi o ka whakakoki mo domi o lunga. Ko ia duak maulotu ke ho apio. Whakakoloa mai ho kaunanga ka maufia maari e he ua fulu maua o whakamai nei muana. Whakakofi maho kaunanga ka tafe mea e hangai ka tāno e honi. Hangai haakau he mga iwai ka tafe mai hono alunga. Ai whakakoloa ki tamai pa mai whae. Ai whakapia pia ki he pahu. Ai whakakoloa a whamiri ka umaa e sias. Te mau kau koto hai pia pia. He opa hai api ona. Tuko a tua ke roto whare ia ho apio i ho kaunanga. Pake tau i koro, pake tau tua a whanga. Pake hoko a pou ao, pake pou mama. Kai nofa Anakapea Hokafonu. Koe kaunanga ai api ona. Mau rotu, ngahi maalo hingani. I wapa alogo sisu kalaisi, kako mau whakamo ui. Amen. Pake keresia eiko sisu kalaisi, me opa atoa me pehera maare mano ni. Ke Anakapea Hokafonu ia mo mau tolo ona hiri kai pai toi tangata. Amen. Malo pito. Hoko atoa tēni ke lotu ia tau ilo, taka hiri ia, pai toki tukanga rewa ke MC ke me hoko atoa tau programa. Malo apito. Tau hiwa pe he ve se taha himi koe ni. Pai kia tau lot. Pāwā kia te pire. Kua teu teu. Lausi Hokafonu pe kia mereane. Kia malari ai hani. Ni mangi awa no fulua himi. Ni ma nonoa himi hawa karistiane ta whakawhia fia. Tala gilangi mo mamani ho tau manu ia. Toa mafi, koe mau tamai whahewani ai a Fiona. Aho a Fiona ke he kamata anga, o kuke a Fio i lolo tangani. Te teke a Fio ai pe, o au ke pāanga ngalua taimi. Ma hua tu e hoa, ke whaia e whawhita i mo tukoloria ke a Fiona. Koe hui, koe tauhi pe mo ofa o mai aho a Fio, ko inasi ai, ai ke kaunanga koeni ko Anakapea Hokafonu. O ne au sia ano tau ua furu mātaha. Te ako whiawhia ai ai family. Kau whataha ai mo sesi. I he maalari o e aha koeni. Koe uhinga abe koe mahino ke te mautolu. Ho mau vai mo mau whakangatangata. Kai ope atu. Ai hivi ka mo i mawhai o e a Fiona. O ke whakoloa ake a mau whanonga. E ke o mau loto atu ke o a Fiona. Koe uhi, koe hoa koen. Ko whai ai whanima ai tamai te moe whae. Koe uhi ke taritari aki ai hoe koe whanua. Te pehe ke whahu. Oi kaunanga o mau whakatahai e whiwhini. Ke whaifkau pūre o vai whanua pa moe kāinga kotope. Ke whaia ke hono whakairongai. Oi hounga ke te naua e tauhia e Fiona ki hona office ne. Te kone au si ai, ai mga maire hana whanonga e tangata. Koe tau o fulmataha, malo i e whanonga. E ke mau loto atu a Fio. Koe hui, koe whakawhita au whai.
E lau si Hokafonu te wheheke mereane. Ai teo ko whai ke whakakolo ake ai aho. Mauloa tu ati hoa whiona hanga I whonga mai. Tā boa ki mai e mea tokoni. Ko teo e whare koin. Ka ilo ai ai hoe ke whanua pe wheheke whahu. Whai whakaupure pe wheheke he whiwhine pēwhte ai honi mok mau tolko tame. Ka wānga toa ki ke whawhau mai ai haiwi mua mālohi. Ke mālohi ai ho mau sino ke lāwa ke mau ngai whatongi au hanga pia me ka hauna. E lotu eni moi hu whai pe hua whaalo ko si sukalaisi. Ka ko mau whamo oi. Amen. Malo au pito lava e konga olua ki maho inga o e peafko ni mon pe e kain huino pai sa me o kamata mo e kio ilo kulele ya mo nu ia pe to ko panga ki ai. Starting off at a good point, beginning with the Lord know that it is well, and the job starting well is half the task done. So ka whaftai malo ke tanga lai kai whekau, ma ta whanua e koloa ko tō mai ki mo uia kau nanga koe ni kau mai whamili. Koe ko osi whakakatoa te waktaka e ngahi te pile kai mo ko whakawa te pile. E tā te tau ki ngahi pas, koe ki whao peka tau tagi taki po kalama hoko, pa tau toki hoka tuai. Malo.
Como
Hello. Yo whakatulou. Sa moe a whiwhio ai taha tau tapu. Ai agune ao niwe ngahi whahai tau. O ona. Ai ane awhi. Ai lolo tonga. Sa moe kaha au. Koe la a tupua. Hulu hono huelo. Mamangi ai ai mahina. Tapa ai ai otu kawe inga. Hulungia. O la vea ai ai otu anga opa. Tuke upakatap. Ki he hawono e otu tonga. Koe la a gutu tonu. Pea hoa tā maari e. I he otu whereni te mo e tahi saute. Whakatapo ki he mahina u aala. I hono kuonga. Ka koe tahine. Kuini o heina. Pea me he mapua waia. Whakatapo ki he petu o fuka. Koe unga anga e tau tangata. Koe hakau ia o e ahoni. Ka koe whonua a pongi pongi. Ka kutala. Te kau whahu historia. Koe fitu i kuonga. E taloni e mapua waia. Watapu ke whafe, whalangi. Kamai ki pia mehe api. O tari ki hapai, au maa e pai tūtaha. Watapu ke ai, whaifekau sea. Moe whaifekau pure. Mata whanua, patawhiri. Hegi whaifekau malolo. Ia mohaa, whakaolunga o tonga. Watapu hen ki he toko taha au ona aho. Au kau mai. Ai tonga, pia moe toke lau. Neongo. Ai whakatapu-tapu. Pia moe whaingata a whamaman lahu. O lolotonga. Tau wheao mo ia. I he wai hala whanonga. Kau kuwa umai. Pia mo hake mo hihip. Pia uhi. Ko kapea. Pia moe aho mahu inga koini. Watapu kia vila. Pinom. Ka koe mehikitanga. Koe toko taha ko ona e aho mahu inga koini. Watapu kia mere. Kamanika. Pea watapu kia kau se tuata. Mo i heni. Ke uhi koe ahoni. I whahofonga. Ai rea, tari. O tau kātoanga whia. I whenga peke vame pia no. Ke whamiri o Latu Hokafonu.
Bihe mapu awaya ka funga kire maka. Family o mereane tamanika. Bihe vai ko toko mea. Kau mai ap ko moko tu. Fanga ko paluki mo fanga siare. Tapi he kai nga ofa ko dobe. O mo iheli. Ko fanga ko pula. Bihe mapu awaya. Kau ma nga hikup ka wa ko dobe. Ki fo ire ape taha. Fia. Rea motu ape nia. Ka ku feunga mo aho. Kala no agia e ipseri via mahino pe. Ke mo fia i eiki. Ka pau te uto ayatu. Ke tau fia. Ka ihe no hopa tonga. Ai mahino mahu inga. O kupu i rea. Te aku ikai fo'ou. He ku firi. Ai fo'i niu. Ke tori. Kahiri hono tori. Te aku haka. Te atao. Te whakataka. Te osiko ia. Te toki whai. Ai whainga ke kamata hono whi. O ka wha. O ikai ko ngāu e ko whai ko hua. O uhi. Te koe ngāu e ko pau ke whakasansani. Ko pau ke whakafuo. Ko pau ke whakatatau. Ki hakupes. Ka lama ke mau ahono whakaofa. Ko ngā aue. Ko pau ke whai e tāpupuha. Ko pau ke whai ai kitaki. Ai whakamākukanga. Te ko pau ke whai ai talangohua. Te toku pehe, he whai ako. Hie. Ko e uhi ko os mau kono whakataka. Pia namei. Te ihine wakai ko nau Moimoi. Ke whakahino. Pia ne toku pehe. Hia. Ko e honi ia. Pai whakau pure. Ko tala noa marie. O ia oha pewhine tonga ki ta ua puru mai taha. Pea ku tala ahono mahu inga. Ihe ne tala ngofua. Mehe aho, lai whakaolonga ai. Ihe kariloa, o e takilotu peke whai whekau pea ne pehe. E upatai sa koe, i hua whai tamai mo alo me lau maria maari oni. Pea ne pehe, ave, ai tahine o tauhima ai eiki. Le mehe aho ko ia, lai kamata hono whakataka. Hono whakafuo, i lau tohi whakasapate. Kea ko mauloto, a ngahi kupu i re soni, mo ngahi folofola. Pea auhaki ke he potu ngau e talavou. Pea nonoo, ai ako naki ai whae, kia. Pea hai, ai ako naki ai tamai ki he wae. Ke lue aki ai merino. To'o ai pā o tui. Pea o mai ai rea o folofola, o hai ki he erelo. O kika i koha ngā au e ku whaingofua. Ka koe ngā au e ku tāpupuha. Koe ngā au e ku kitaki. Koe a honi. Fia. E kapea. Koe rea taritaria.
I hono tari le reiki mo dolu, whakalangi. Whai kau pure, whai kau malolo, kau te tuat. Ongo family, mo ka hainga. Whapoponga atu. Lau si Hokafonu, mo mene ane. Ai tari loto fia. Ku tau I he ni. E whakailongai. Ai tau whapata. Koe mea na e fi. Wau. Ke whake a ki. Koe fia. Ta te whanongai mo e ki. Te vrewe malanga. Malo apito vaiola la vaia ele atatali. Kamata la leva no serve mai the main meal. Ke hoko kia e mau mea tokoni. Ne e hoiki ka e hoko te leva e programa hoko. Ka e tā te hawhas ke hoka te whamalo he sino whanau. That was a welcoming speech from one of the birthday girls' father. We will be serving the main meal in the next few minutes. Please continue to enjoy the food while we prep up for the next part of the program. The music will play intermittently. So feel free to consume the food, come and exercise a little bit, and then after that we'll continue on. Malo.
I see you later.
Thank you.
birthday, te mauhono no hoanga. Tau hoka tu lewa eni ki he katoanga o keke. We are about to commence the cake ceremony. We have two of them, two parts. First the English and of course the Tongan traditional part of the cake ceremony. So, koko lea ke sini whangawhae a ka pea. E ka mata ki pea ai konga koe o puhi o keke. Pea tau hiva happy birthday ki a ka pea. Pea e whakaata atu lewa haki miniti ki ak mo tolu mo ki e whaitapa mo i tahine birthday in front of the cake. And tata utoki hoko atu lewa. Moimoi. So the first part of the cake ceremony, e ka masa akia e polokalama o e poaki o e kipa hoko tai peke ke koukore heni ki he ongo mātua o e te whine birthday, ke mo mea mai ki mua. Kate. Whakatapu ki he totua, ko tawaro o panga. Whakatapu ki Hawaii ki, mo haa takiroki. Kau whataha e aha koe ni. Anakapea, ko aha whakoroa, ko tau whamini. Te ko tau rea, te ko eiki te. Te aha koe ni. Te whakati ai taua taina, ka o kutoa whaki atu, mo i tohi tapu ko ini. Te whangani atu ho taua taina, o wharara. Te tohi tapu mo e loto, ai eiki. Wharara ki ai, ka ke whaki ki ai. Ko whono ngā, mo taramonu, ki a koe, ho aho. Whaerei, ko aho taua taha. Firstly, I just want to give thanks and praise to the man above for giving me the breath of life each and every day so that I may reach this milestone before you today. Over the 21 years, I've been so blessed to be surrounded by so many loving hands who have developed, supported, loved, and pushed me to become the woman that I am today. The reason why you are all here today is that in one way or another, you have molded me to become the person that I am today. I have been quick to learn that all flashy and shiny things in life soon begin to fade. The one thing that continues to shine in my world are the true connections and relationships I have formed with my family and friends. So to my family and friends here to celebrate my 21st, I'm so humbled and forever grateful for your presence here today.
It honestly means the world, and I thank you from the bottom of my heart. To my work bosses, Mark and Janet, thank you for taking me under your wing and allowing me the opportunity to grow and do more. I'll forever be grateful for your love and support. To my work family, thank you for trusting in me, guiding me, and supporting me in all my roles at work. I love and appreciate you all. Pina, my beautiful auntie, I will never be able to gather enough words to thank you for your never failing love, support, and wisdom. I'll forever be in debt to you for investing your time and energy into me. I love you always, Steve. To my brothers, Anakapea, Kaetau Hokafonu, where do I start with the three of you? If you know me, then you know that my brothers are my heartbeat, and I'll do just about anything for them. I know growing up with me was a pain, because I was daddy's little princess, and even if you guys were right, you were always wrong in his eyes. I just want to thank each of you, especially Sione, for always giving me a hard time. For all those unnecessary bruises and growlings over the years, you guys are the real reasons why I can take most critics and punch like a man. Thank you for never letting me down and for always letting me eat your money. Thank you for always loving me and being my personal Uber. I thank you for always supporting me and going above and beyond for me. I'm so blessed and honored to call you guys my brothers. To my baby sisters, Vi and Villa, thank you for always being there to clean up the house, because you all know I don't do anything. I know most days I give you both a hard time with my million footies, but I'm so thankful and grateful to have you by my side. To my sister-in-law, Sepatawake and Maile Mafi, both soon to be Hokafonu, thank you for putting up with my brothers, as well as my family. I know it's not easy sometimes, but you guys do it without complaining, and I appreciate and love you guys both. To my 4 babies, Paita, baby Fonu, baby Imi, and baby Atlanta, although you may not know it, the 4 of you have brought much needed happiness, love, and hope into my life in times of need. You are my heart, and I love you guys so much. To my mama Sita, aka William Henele Olivetti, the older sister I wish I had. Thank you for all that you do for our little family. I appreciate all our little talks of encouragement and support. I love you always, Liz. To my amazing, crazy support system, my cousins, aunties, and uncles who have all had a hand in making today the day that it is. I thank you from the bottom of my heart. To the MC who spent countless hours trying to perfect the program, and to the and who's doing an amazing job, and to the DJ, thank you so much. Just a special mention and thanks to my grandfather, Siaslahita Manika, Anakapea Hokafonu, and to my nanas, Anakapea Hokafonu. May you all rest in peace. Today is incomplete without you. I feel a void in my heart today because I look out into the crowd and I cannot see your beautiful smile. I hope that I'm making you all proud. For those of you who do not know, my grandmother Anakapea has had a huge impact on my life, and without her wisdom over the 19 years I had her by my side, I would not be the person that I am today. So I thank you, Nena, for engraving your love into my heart. To my Nena, Mele Asila Tamanika, the last of my grandparents. Aku ikai ke o mauha lea whiua, ki a koe Nena. Ke whakatatawa aki ho ofu. Mo ngai to koni ko tō pēnā ki whai ma aku. Mele o ki ai e kuongo i pia pia. Mo loto ma whana. Mo whiuma puke puke ho loi mata. He kuongo i a hu ofa au fua tōku si o mata tonki ai he ahoni. E ofa mo to koni mo ngahi koloa o whai aki. E ku ahu mahunga ni. E ku au tia e. I hoko e ta ua taha. Ku ofa lai he kone ni. Whakamalo hen ki he whai pe kaupule mata whanua potofili. E uma ai si he ngahi to koni ko toa pē. Mo e tauhi
lau malia kia te au. Te mai whahu vila pinomi, o ko watu hena hau, lea whakamalo, mo loto honga ia mo on kia te koe, e ko ngo i loto maa whanu, mo fia fia, ke whakahao kia te koe, e vila pinomi, e ko mao, ha opalahia kia te koe, ta iai hono tatau. Ko uhi ko ofa mo wheto koni aki, i he waha taimine tau wheanga aki ai. Whakaama ange pē, e vila pinomi, te oa mua nā ngata he. He ka uhi ko mea ai, na ilonga ai, aho tau whamiri. Na i kai ke iai ha mea e mau, ka nai tā alunga e ofa, mo e lotu, ko iho taho whunga malu, o whātu. Pehange mai, no lava mapuke, ai mahoa e ata, ai aho, ki o lava whakakakato atu, e ngahi, lea whakamalo. Ko atua ni hao whakamalo lahi atu, ki o gongo me hikitanga, tala noa nau, kia pehe kia te koe i lai sane le moto. Ko manatu i he ku KCE, i ho mo ngahi ofa mai to koni nā mo whai mai ki au, o au mai ki ha aon. Ta ko mau ha ofa lahi atu kia te kumaua, o whātu. Last but not least, my amazing, hard-working, beautiful parents, Maleana and Latu Hokafonu. Growing up, I was spoiled. I was always the first to get new things, whether it be clothes or gadgets. I was always the one traveling around the world and the one that got out of trouble the most. But don't get me wrong, I did get a few here and there when it was well deserved. But now as a grown woman, I look back and understand the importance of discipline and the reasons behind why my parents parented the way they did. And honestly, I wouldn't change it for the world. Ko whakamalo lahi hen, ki he tamai e wani, ko uhi ko haongo mātua lele, mo whakaopa opa, nena whanau i mai au, ki mamani. Ko ulas whakamalo pe hen ki hukpa e, ko uhi ko ena i whale i mai au ki mamani. E meleane, e whae meleane kua pis Hokafonu. Ko ho tau anga nā ke whai ma aku, o ko watu eni hau whakamalo lahi, lota hunga ia mo oni, kia te koe, ka uhi he i kai ngalo e te au, kalu kei nofo i ho manawa. O hao mai uku ke whanau i mai au ki mamani, te e he ku KCE, nā te kai, nā ke whawhanga, nā te inua, nā ke whakainua. Ka ko ahoni o kua wasia e to unga o ta uhenia he ahoni, ka uhi ko homo whakahounga iai, iau he ahoni, mo whakawhiwhia i, ai hoko e ta uataha. Pea ko e ahoni e melean po pis Hokafonu, ko fuwhesine lahi. Pea ko atu ai hau whakamalo lahi, kia te koe. Ka pauna iai hau whihala aki, mo hau tono no, pea ki hanga nge mua o whakamole mole ia nge au. Pea i kai ngāli a te au, ho ngahi ngā au e lelei nā te whai ma aku, pea ka pau toki ai ha taimi, te tā tok ma vai ai, e melan po pis Hokafonu. Ma oni ai lea tonga o kutaku o pehe, ma paki ai wha ka u kune kei alaha pe. E melan po pis Hokafonu, o kua mauha o whalahiat ka te koe, o whātu. E tamai, lau si i Hokafonu, o si i alian kia te au, ki ataha lea whakamalo kia te koe. Tā tau mai a, e ko ngoi he ahoni, e ko ngoi e kumahuinga. E tamai lau si i Hokafonu, tālu tupaka, mo kusio, ke aho peo ngāu, ni ongo peho ongo sia, moho hela ia, kana i kai pepe ke hang, ko e hui ko au. Ke mau maha se niki ke hau whakatoria, mo whakawhi au aki hokuloto, mo ngahi se mau. Hei kai ngalo e te au, mo tō onga mo mam,
na mo whai ma aku, pe au mai siwa hok ngutu, ke whai atu haleo whakamalo pe unga leo, kia te koe uhi koe kua patongia whaka e tamai, mo tau tiwha miri masiwa. E tamai lau si Hokafonu, koen o ko uilo i he ahoni, a uhinga o tau whakataha mai ai ki he ni. Pea ko uongo i iai he ahoni, e ku pia pia mo whakamalo lahi atu kia te koe, ko uhi koe ku au siai ai hoko e ka ua taha. E tamai lau si Hokafonu, taim lahi o ko ngoi o tau tea hoku loto, ko uhine ilo pe taini o ko talanga taa kia te ki maua, pe ko ahoni ko fuwhewhine lahi, pe ko homo ofa na mo whai mai ma aku, hei kaiha siliva pe ko hakola, te o mau ke whakiat kia te ki maua ka koe lotu pe. Whakaosi o leo whakamalo kia te koe te, hau kole whakamoimoi atu kia te koe, hau whihala atu te ko hau tono nona e haat mea te ao. Pea ke hangiange moa o whakamore i angia, o ko o atu heni hau whakahaa kia te koe, o ko mauha ofalahi atu kia te koe, te uhi ko tau ofa mai ka te ao, mo tau ki whamiri. Pea mo one ai lau pe he loka, mo moana, pe hono ki tā puta i ho'o mo ofa mo tauhi o ko whai mai ma aku. O ko atu e nā whamalo lota honga ea mo oni kia te koe lau si Hokafonu kia te he kia te koe me lean Hokafonu i homo whaaki mai kia te au a mea ofa maho inga koe ki o tai nā kai he tenta tau pe o ko toi whaaki whakafokia pe kia te ki maua ke mohokat homo tahui o ko mauha ofa lahi atu kia te ki maua.